Phone tu yate olop solop enka crack hoina ase, aro middle te choto moto olop crack hoina ase. Hoile bi etu phone tu cholabole bi bhal ase, enika use kuribole paribo. Aro jitia apni khan change kuribole bi pari jabo. Alag laga problem issue eku nai, apni khan bhal para dikhibole pari ase. Touch khan bi eku problem issue nai, aro bishi bhal condition ase. Apni khan interest thakise koile tu ahi kena check out kuri lobi, aro ahi kena sai lobi koi kena etu video tu aji New Year la offer price etu update kuri di kena ase. Morom para moi la video tu share kuri dibi aro like kuri dibi koi kena apni khan ke request kuri ase. Hello guys, once again welcome back to my channel. First of all, sobse ami la Isor ke dhanyabad di ase. Aro guys, aji tu New Year offer laga hisab para moi phone tu ekta update kuri dibole ase. Bishi reasonable ase. Hoi, phone tu eni bhal bi nohobo pare, hoile bi kunba karne tu kam lagi jabo koina moi etu phone laga ekta update kuri di ase de. Hoile bi jitia apni khan enika la saman khan lagise koile tu ami contact kuribole paribo. Etu karne apni khan morom para moi la YouTube channel te notun thakise koile subscribe kuri dibi aro like share kuri dibi koi kena apni khan ke request kuri ase. Aji laga moi content tu ki loi kena ahishe koile, etu phone loi kena ase. Etu phone tu Motorola ase, aro etu piche te back panel khan tu company la ase, eku touch kura nai, camera bi bhal ase, fingerprint bi kam kuri ase. Aro side side te olop enka rong tu scratch tu jai kena ase, aro olop choto moto ena bhangi kena ase. Etu problem tu ki ase koile tu khali display crack ase de. Display tu apni ena bi use kuribo paribo, aro jitia apni khan loi kena repair kuribo koile bi etu khali display la opor te ase de. Aro etu phone tu type C ase, earpiece line bi yate double thakibo, aro etu piche te etu opor te bi earpiece thakibo. Double apni khan type C la bi cholabo paribo, aro simple bi use kuribo paribo koi kena etu koi di ase. Aro etu phone tu etia moi age te koa nishina Motorola ase, 7 power ase de, aro etu piche te battery la backup tu first class ase. Aro net khan cholabo koile bi bishi bhal ase. Koa nishina etu display tu enika bhangi kena thakishe koile bi display tu ami khan eku problem issue nai. Bishi bhal condition ase de, cholabole paribo. Aro ami etu kobole mon ase, etu la RAM tu 4 GB aro 64 ase, battery la backup tu 5000 backup ase. Bishi bhal ase. Apni khan etu moi kile aji tu enika repair nokori kena directly offer price koi ase koile tu kunuba tu enika bi use kuribole paribo, aro jitia apni khan interest thaki kena eni loi kena repair kuribo koile bi display la dam tu plus kuri kena tu apni etu dam tu eni uthabole bikai na bikabole paribo. Hoile bi moi display bi eni lagai kena sosta para di ase de. Dusra eku issue nai de. SIM card, network, IC, speaker sob okay ase de. Khali apni etu display saishe koile hoi jabo. Niche la olop yate ena ahi kena ase, aro middle la olop ena side side olop crack hoi kena ase. Baki dusra eku nai. Hoile bi enka hoile bi bhal para cholabole paribo de. Cho. Etu karne moi aji tu etu New Year la offer etu phone update kuri di ase. Kunba manu tu enika la bisari kena thakibo. Tai khan tu lobole mon thakishe koile bi dam bishi laga afford kuribole napari kena enia la sosta la bisari na thakibo de. Etu karne morom para apni khan bi alag kam kura nishina enika ekta video share kuri kena tai khan enika bisar la tu apni etu kam kuri dishe koile apni karne bi blessing pabo. Etu karne morom para video tu tai khan ke bi share kuri dibi, aro share kuri kena tai khan interest thakishe koile moi la number tu screen te thakibo aro link te thakibo, tate para moi ke call up kuri kena huda hudi kuribole paribo koi kena apni khan ke koi di ase. Aro moi yate eku advance nolobo, apni khan first contact kuri kena apni phone ahi kena sai lobi. Eku advance nolobo de. Kile koile moi advance lobo, piche te phone laga bia ase, apni la bhabna hisab para nathakishe koile tu, etu moi apni ke thokaishe, enika bhabna kuribo. Etu karne moi cash laga tu eku advance nokoribo. Apni khan poila etu ahi kena check out kuribi koi kena apni khan ke etu koi di ase. Hope kuri ase, ami ki explain kurishe, apni khan bhal para huni paishe koi kena moi bishi akha hoi ase. Aro apni khan kunba manu moi la YouTube channel te notun thakishe koile, subscribe kuri dibi aro like share kuri dibi. Para tak tu moi reasonable price laga tu enika time time te moi update kuri kena kunba lagia laga poncha bole la koshish kuribo. Etu karne morom para apni khan bi enika moi ke support kuri dibi koi kena apni khan ke koi di ase. So sorry, moi yate apni khan ke kobole mon ase. Etu phone laga dam tu kiman ase koile, fixed price 1500 ase de. Cho, apni khan nijor para bhal para bhabna kuribi de. 1500 para phone etu pa tu, hoi, banabole la tu etu display tu ase. Hoile bi jitia na banai kena bi enia bi cholabole paribo. Hoile 1500 para etu 4 GB aro 64 etu phone pa tu apni khan nijor he bhabna kuri lobi. Etu karne apni khan interest thakise koile moi ke call kurina huda hudi kuribole paribo koi kena apni khan ke koi di ase. Chalo guys, aji tu moi la video tu yate para ending kuribo. Ami khan next video te log kuribo. Till then and take care, stay safe. Bye bye.